Киләһе команда шулай уҡ чемпион. Беҙ бөтәбеҙ ҙә Башҡорт асыҡ КВН лигаһынан сыҡҡанбыҙ. Һуңғы миҙгелдә был команда тап ошо исемгә лайыҡ булды. Әйҙәгеҙ, шулай уҡ алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Өфө ҡалаһынан Бер минут КВН командаһы. Алҡыштар. Һаумыһығыҙ! Беҙ бөгөн Бер минут КВН команда турында һөйләшәбеҙ. Әгәр ҙә беләһегеҙ нимәгә ҡулығыҙҙа биш бармаҡ, яуап бер, бер минут. Азат, Салауат, Салауат, Юлия һәм Лилия. Женатик. Бөтен команда үҙенең исеме һәм бер минутлыҡ менән билгеле. Егетләр, мин башка фикерҙәш уйнамыйм. Эх, Юлия, Юлия. Әгәр ҙә һин бер минут күргән команданы килеп, нимәгә уларҙың команда бер минут тип атала тип һораһаң, уға Салауат яуап бирә. Унда дедем, эшегеҙ булмаҫ. Әгәр ҙә улар РТ-ның сольнигына сығыш яһаһалар, унда сольник түгел, ә рассольник буласаҡ. Уларҙа һәр ваҡыт нескәле юмор бар, тине. Һеҙ яңылышаһығыҙ. Эй, был шәп кем яҙҙы? Мин яҙғандан. Афарин, афарин. Әгәр ҙә беҙҙең команда магазин булһа, унда сыйға бер ҡасан да булмаҫ ине. Нимәгә тиегеҙ? Бер минут. Иртәгә барабыҙ магазинға. Башҡортостан КВН лигаһының алтынсы миҙгел чемпионы Нөктә Руковый командаһы. Ризалашаһығыҙмы? Ҡурҡыныс ямғыр. Бер минут! Был чемпиондар 2019 йылда Сочиға барырға тейештәр ине. Әммә улар бик үҙенсәлекле. Эй, Сочи, беҙ һиңә бармайбыҙ. Үҙең кил. Тик был команданың да үҙ етешһеҙлектәре бар. Унда дедем, эшегеҙ булмаҫ. Нимә булһа ла, был команда, бер команда, бер ғаилә, бер минут КВН командаһы. Ҙур рәхмәт! Сәләм, сәләм, сәләм! Яңы лига, яңы уйын, иҫке кешеләр! Хатта ярты зал таныш. Әлбиттә таныш, бына тиклем беҙ ярты залға уйнай торғайныҡ. Әйткәндәй, бөгөнгө зал минең улымдың подгузнигі кеүек. Туп-тулы. Анау тирәһе генә шыйығыраҡ. О, һаумыһығыҙ, ҡәҙерле жюри әғзалары. Бик ҡәҙерле жюри әғзалары. Сәләм, брат! Сәләм, брат! Сәләм, брат! Сәләм, Азат, брат! Зәйнетдин, һау бул! Нисек инде һау бул? Һин белмәйһеңме ни, ул башын ҡысратырмын китә. Һәм дөрөҫ эшләй. Ул күкрәктә һөт юҡ. Аны ырынты белә ул. Әйткәндәй, жюрилар да сифатлы продукт кеүек. Составы бай. Мәҫәлән, Марсель. Белок. Әйе. Зәйнетдин, холестерин. Айдар, май. Ырынты, уксус. Азат, матур тышлы. Ә иң мөһиме, иң мөһиме, без ГМО. Нисек инде? Урал һыҙ. Егетләр, мин аңламаным, яңы уен, әллә яңы лига, ә кагыйдәләр шул ук. Яңа гына Урал Кәримов килеп өшкереп китте. Еңәгез диләр. Шулысынмы? Юля, һин хаталанғанһың. Был лига. Юля, һин хаталанғанһың. Был лигала Фидан хәҙрәт. Дуҫтар, әйткәндәй, минең Ике яңылығым бар. Береһе насар, береһе яҡшы. Ҡайныһынан башлайым. Әйҙә насарын әйт. Минең кисә автомобилемде бәрҙеләр. Ә яҡшыһы? Салават Юлаев бәрҙе. Ә беҙҙең Салауат ҡайҙа? О, Салават! Һин ҡайҙа булдың? Беҙ һине юғалттыҡ. Егеттәр, бында мин һеҙҙе юғалттым. Мин бит Сочила КВНда алып ҡайттым. Ә һеҙ ниңә килмәнегеҙ? Белмәйем, белмәйем. Беҙ тигәне үҙебеҙ бармаҫҡа булдыҡ. Ә һеҙ ниңә һорамайһығыҙ? Унда минең менән нимәләр булды? Унда һинең менән нимәләр булды? Унда һеҙҙең эшегеҙ булды. Ярай, үсекмәгеҙ. Унда мин Маслюков алдында ла һеҙҙең өсөн дә сығыш яһап ҡайттым. Ого, ә нимә тинеләр? Очень плохо. Салават, ә һин беҙгә Сочинан бүләктәр алып ҡайттыңмы? Әлбиттә. Ғәфү ит, Юлия. Һиңә етмәне. Әйткәндәй, Фидан, һиңә лә Маслюковтан бүләк алып ҡайттым. Ниндәй? Ни пуха, ни пера. К черту! Әгәр ҙә Сибай ҡалаһына әлеге ваҡытта 20 йәш булһа, уның йыры ошолай булыр ине. Миңә 20 йәш булһа, бер булманы. Ләкин сизәм матур һылыуҡай мине өйөнә саҡырҙы. Йәшәгән Сибай, Сибайҙа, ә Сибайҙа саф һауа юҡ. Бишенсе көн алмайым. Нисек хәҙер мин уға барайым? Мин бәхетһеҙ. Ни эшләргә? Матур киендем, хушбуйлар һөрттөм. Илле һумға алып, сәскәләр бүләк иттем. Алдына барып, күҙенә ҡарап, телефон генә әйттем. Если что, мин һаҙыҡ. Әле лә ундай кешеләр бар. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, һауынсы практика үтә. Сәләм, һаумыһығыҙ. Әҙерләнгән икән шулай итеп, беренсе дәрес, танышыу дәресе. Таныш булығыҙ, был Марта. Нисек инде сәләм, быны һауырға кәрәк. Әйҙәгеҙ, башлағыҙ. Әһә, яйлап, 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 тиҙерәк, тиҙерәк, ике ҡул менән. Мин аңламаным. Һеҙ ҡулығыҙға май үрмәнегеҙме әллә? Мин таңғы 4-кә тиклем әҙерләнгәйнем. Ҡулыма хатта сөйәл сыҡҡан. Улайһа тырышлыҡ өсөн 5, ә Марта өсөн кәрәгеңде араһың. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, 2040 йыл һәм дә аноним башҡорттар йыйылышы. Так, һаумыһығыҙ, барыбыҙ ҙа йыйылдыҡмы? Әйҙәгеҙ, ошоноң менән башлайыҡ бөгөнгө кисәбеҙҙе. Әйҙәгеҙ, һүҙ һеҙгә. Рәхмәт, рәхмәт. Тулҡынланам. Һаумыһығыҙ. Мин Салават Фәтхетдинов һәм мин башҡорт. Рәхмәт, рәхмәт, шиңгенә, шиңгенә. Юҡ, баҡтым же, баҡтым же. Рәхмәт, сау булығыҙ, сау булығыҙ. Ой, ғәфү итегеҙ, һуңланым. Саҡ тотолманым. Һеҙ башланығыҙмы? Мин дә инде шулай итеп әйтеп китәйем. Мин Рөстәм Зәки улы Хәмитов һәм мин башҡорт. Һин тотоноп Суббота мин авырыйм. Радий Хәбиров район башлыкларына социаль челтәрләр белән әүдем катнашырга кушты. Шулай итеп, хәл район башлыгы кабинетында. Шулай итеп, әйдәгез, киттек. Елмаегыз, елмаегыз, сак кына балалар, елмаегыз, әйдә. Елмаегыз дим мин! Аһа, вәт, афәрин. Аһа, аңладыңмы ничек төшерергә? Төш минем урыннан, әйдә, төшер мине. Әйдәгез. Елмаегыз дием. Елмаегыз дием мин һеҙгә. Эй, нимә эше ул? Күңел өсөн елмаймай инегеҙ бит. Ух, шук бер. Бергә бер киттек артабан. Туҡтағыҙ, һеҙ бит Радий Фәрит улының фотоһын фонға ҡуйырға онотҡанһығыҙ. Ысынлап та, ҡәйнәмде алырға кәрәк. Аһа, килгәнме? Эйе, эйе. Аһа, лайк, лайк, репост. Киттек. Аһа, төшөр. Ә хәҙер мин Радий Хәбировтың эйәген ҡытыҡлайым, төшөр. Аһа, булдымы? Эйе, дөрөҫ атма. Аһа. Аһа. Китеп тороғоҙ. Аһа, әйҙә. Ултырығыҙ. Ә хәҙер иң мөһим кадр. Беҙ, район башлыҡтары, бер ҡасан да ҡул ҡаушырып ултырмайбыҙ. Булды. Рәхмәт, һеҙҙең ултырҙы онлайн картаға һелтәрһегеҙ. Эй, онлайн картаңа әйтеп ҡуй. Үҙе килеп алды. Сәркәтип Гөлфиә, тиҙ генә минең бүлмәгә инегеҙ әле. Сәй, кофе, бәлки юралағандыр. Сәй, улайһа сәй. Дуҫтар, асығышыбыҙҙың аҙағында нимә әйтке килә? Хөрмәтле Урал Каримов. Уй, ниндәй хөрмәтле Урал Каримов. Урал Каримов. Уй, Урал Каримов. Фидан Ҡолмөхәмәтов. Хөрмәтле Фидан Ҡолмөхәмәтов. Ҙур рәхмәт бөгөнгө уйынға беҙҙе саҡырғаның өсөн һәм һиңә башланғыс эштәреңдә беҙ уңыштар теләйбеҙ. Тик шуны онотма. Беҙ яҡшыраҡ булдырабыҙ. Дуҫтар, беҙ һуңғы уйында әйткәйнек. Был беҙҙең һуңғы уйын тип. КВНда башҡа ҡатнашмайбыҙ тигәйнек. Әммә ләкин башҡорттар бушҡа ғына әйтмәгән. Бүрене бүреккә һалһаң да, урманға ҡарай. Салауат, урман теге яҡта. Минең урман был яҡта. Беҙҙең